Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Lukuchong raida lama twi himwi manthai yarina phaikha. Lukuchong raida lama twi himwi manthai yarina phaikha. Chini hano twi chwng thumjakha. State khobjak. Assam. Norok le boro thangnai phaimani? Delhi o. Jantar Mantar o. Tam bobon twi. Je miya hor rok le tamo boma hai khe katal ya khe na train. Kaham, kaham bai ni. Bubagra long live! Long live, long live! Tipra dopha long live! Long live, long live! Tipra dopha long live! Long live, long live! Tiprasa long live! Long live, long live! Tiprasa long live! Long live, long live! 19ta dophano mwthangna bagwi Greater Tipraland chwng daiti daiti nalainai! Nalainai, nalainai! 19ta dophano mwthangna bagwi chwng daiti daiti Greater Tipraland tilangnai! Oro Delhi o thangmani nwng jotono saimano, chini hasteni borok rok chini jotono saimano Delhi o tamni karonwi thang. Ang sai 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 norok sana muchungo Delhi thangmani karon wngkha chwng tabuk bwskangni bubagrani last chobano chwng logi rinani bagwi, Greater Tipraland ni bagwi, aboni bagwi chwng tabuk phailaimani wngkha total 42 jon. Bwrwi rok wngkha sat jon, chwla rok wngkha 35. Semano teibo kwbang tongmani, taklai wngkha kisa problem ni bagwi thangma nangya. Karon tamni hwnmani kaisa simito problem ni bagwi chwng thangwi manlaiya. Haiphano chwngno belai belai kheno chubalaikha chini MP ni jara borok rok leader tongnai rok, jara barjamani tongnai rok, chwngno kaham kheno chubai ri rohorkha, thangdi norok taklai thangdi, norok kaham kheno choba khai phaidi.